dov'è blu? blu hello oh he's such a good boy oh c'ho l'amico americano oggi so con mio amico americano e so più stupida di sempre amico americano guarda come si fa ti faccio vedere fai come me guarda sporcati come me amico americano vieni niente lei dov'è? where's blu? blu ah bravo blu hai capito bravo hai capito come si fa ecco bravissimo abbiamo incontrato incontrato questo amico americano che viene venuto proprio dagli states e il cane dei nostri amici americani relatives actually what you doing? he's such a good boy oh però fammi sentire oh dai sentiamo un po niente non ti faccio sentire proprio niente vabbè io intanto ti faccio una sniffatina perché tu sei finge di essere distratta e io ti annuncio oh basta blu oh basta blu oh ti piace sei felice oh ho il boyfriend americano io eh oh oh he's in love with an italian blu oh ho il boyfriend americano che è venuto proprio dagli states a trovarmi ah and stay longer ah that's a good one ah that's a good one oh a few times grande that's a good one big trip yeah i saw the girl's so excited good girl you're such a good girl you're such a good girl fetch add meal oh add meal and your daughters are bilingual yes i know yes they are i'm single but you can say pizza and ravioli and mozzarella and mozzarella orata and tagliatelle what about tagliatelle orata wow that's so cute oh you got it you got this ah we had a red color one and we had a lighter red yes and now he's uh he's half so pront and half poodle golden doodle golden doodle he's got the poodle brain